egire mechando aoya marwaire ayo agendera ko bagaguchanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egite cy'umugongo yanyinyitora emekia yemekia buna chingurungo tukakire ase umubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano Diamond tumenyam ayo agutumika ase okugwenia hale nayo obokoreri wanuga best nigo bole oboiguru mono ase babwate michibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaligiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba nuga best iko bagutuka imiyumu cy'ubusongo ase nyumba ya Old Towers lirongo lya kabere ase bari nene ku chinse mu kire cya Kisike Sumu nchasa marieta ngoro kwanongaki ana rwaleta marwaire ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo obogwenya egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinga konyoro obogwenya nkaiwa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro obogwenya boikiranete keranacha nuga best ndashugurikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini chanuga best chimashini echinja abete chigonkonyo magongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boiga na maro yanda amanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi ni butera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770 mwancho muligereri no motegereri karibu nande asembe okigima ulimi yagetembe from 2.7 morobo mu yali tukeligeri Jumatatu ekerongo koleto murobuli bwo gweni ana nuga best morobo bono ase studio ndiyo turamonero munyigitali Eric Misuko asembeo yamasemo kwalianinga ikaransango ikekegima ligere nkomanyi naralia iga alia agokoletera subu gwenia na nuga best morobo bono Daktari Eric Wairiruya Moralion Sarigo. Yes. Mutegelio Gatembe TV, Gatembe Radio. Nene marogo bengi ya twanyoranire serete ito ya amane TV ito ya Gatembe. Kubwa mono kurwasi nyagetali ito ya Nuga Pest. Yes. Ekaruto kuchuko baere. Sermaton Sariga banta bange babeire ba kurwara. Anda bange babeire ba kuminuga Pest na ki kubwene. Kubwa mono banta bange batwara magania manene yo ikanuga Pest. Bona kina tire semarogo bayabona serete ito ne TV ito ya Gatembe. Koeresera abantu baito buyana kubwa mono na kibako bwena. Oh yes. Marieta nene Eric Misuko no munyagetare me ya Nuga Pest ubwato umanyi bwaesaine ndo umanyi bwebirengo byegoro mono kurwaiga sinyagetare yegari ya tagete kukurwali nseri ya South Korea na bono no onde TV to ya Gatembe ngochiko koeresera bunya mono na Kenya getari yitego konya na kikuweni. Right, andake guchaka iye masemo Daktari Eric Misuko asinjira bene munjumulira ali school gali usoma tegera liyo ko Nuga Best lakini bono iga tara manyanga Nuga Best ngento kiekiga litangani tomanyi Nuga Best ngento kiekiga uyasa no mwana litangani kabisa Nuga Best nenya getali nenya getali ye ganiga ya chageti ko ali senseli ko South Korea na go changu kwenya getali yonsarigo sababu njare ngororo ekiagere nya getali kurwali ntire ngao kubwiri tomanyite ntuna nje naye nebi kobetu sindani na koewa mariogo eyeyo kolege ntoko na an alternative treatment njere kubweni njere ngao kubwiri tonalete ekiagere gitanga ni mono nsarige ndo gyachake omuntu cyakenya gitali yeye no munya gitali okolete kosto korokanga a medical engineer orwale senseli ya South Korea okorokunga njo Yang Hun ono mo Korea ekiagere cyakenya gitali yeye mamu mwaboni garwara omuberoye oswako muatya wetero soborwere bokoro kwanga arthritis osoborwere bwechinengo ekero mwamu mwabachandeka ere buno munyagitali onsariga agatema ko muetya chinyagitali ali konyo ali mamu abanyoro kusinanyoro bubwenya lakini yegente ketangani mato mo chando buno oli arthritis onsarigo ekera amanyinga ara machafu kero bwato bujabo bonge boraso mubere na kosekero nya comment anything like a chemical kurwa so mubero
magende gyonse oranyo gisume etari erengia gocha asomobere na kongusana gokonyo mochando bwa arthritis so erebuna kaganya goiti mamu mwabaka matenda mamu abo kero kende na atageta korerwe some reversals yani amariogo nara soiro mobere atari amaya atakeira rusi woro erebuna munyageta onsari gagachi gwake sabu nende bagata bakonya rusi ororo ngumochenjeri bare chinengo chaye akarra nebwato bosali ruobo nene sana mamu mwabo gwetera mangana yonsi akarora tigate mange njire ngao because eteri yaro yarenge njira yo mwelio tigangara ali njire ngao ano akonye tuna abantu nabone nzikuruense koro kwa Germany osoro kongorwa Europe aba akakonyo koro mono Africa akakonywa noro kongorwa Asia rwonsi bagacha ne technology go simbinu go senjire ngao kubwiri twamanyete yokuwenya wetereri yogotukurukanga nano diamond tumenium nano diamond tumenium mumura no motegereri elineri yo ene karto teba nano mato saligo mondega kuna nano diamond tumenium litanga ni kabisa kero tukutwali lida yo kuturukanga nano nano ni ginteke kesana gikunyara kumailia osekorora egintu kirigita ikunyara korrekana asomobere ekiagene kero literi tukuba tukotema makone ba gotsomya ekero mochando yo soete amarwiri naro gusangia ari miyito uko igo monda ngo taina ki unsaligo lere njirangi gwete obero no kunya kungatira kinni tingi gwete bunangi gwete nabongi gwete iko yani tu gwete mobere buya na kero kendo go chukuri go somero na kyo gwete wasange ngaborwire mbokora tingendo ke mboyo bone ryoge riga na riri korra marwiri ari kero kende bisete una marwira ali yechindelia marwira ali kero kende atageto agonya kukuiba kunya gwetera kurwanya gwetera kurwa ebintu buna biritokuruka na cancer cells chigo kina kitali chingi ya somobere yani ebintu biri bimato nsariko none kero borere boko chaka somobere ebo kwebiserera boko twebiserera mbo yugo chakiri mali yoga gana bwa chakerero boko nya kwebiserera boko nya bono lituko boko cha komogania boko kobekanse so nari nakia rete bakari ryoge riga linyane ko konya mamu mwabo barrogo sena bwene nendo bumane bwa mangano nsariko mamu mwabe kana tume ko bwene obwiga akawena ninde lintenda na tume kete igala na ko bwena bambi no it was a process una mamu mwaba ko tekendo ke abwene ekyagera nane lyo nsariko ndiro ko liro kirire amara kabere nano nero ekorosera ni we machine yeitu na nano diamond ndiro okoira asenga wachi kutumeka kunywera elyo bono mamu mwaba bwate combination yonse ndira akonya kunywera amaji nende machine no era akonya kurara akatumeka akabwya no munali onsariko kabwena esingi nchobono yo wanjani boli bwo mwiboli no omwana no mwiboli akarambu yabantu bonsi basoye kubweniwa mono mona asenseri ya South Korea anobo bweni obwagendera bakaye wesa wadi toko te buna ere equivalent yani kero kende ero mugwekano une no per price lioko egwe sense ite ya Kenya yani ekeo lioko egwa na gwakolire gasiringia ekera egwe kichinse bono jiri kyakurusiko buna bono inde jiri kinyonjo kana nete kigasoko ngusobo bweni obo bono bweni obo nsariko na bobo gendrete abantu bako ganda India bakonyora ke machine yitwara go toto na chiki toko tumeka tinabachiko kolega sigana iga bantu bako so chanja bago sogo chanja chiko enoro kongorwensi bono chiko sogo talense yonsi ngima muna tukukwana bono ega chinse 172 echibwate nuga pesi ikiwemensi ito ya Kenya yani chageti nuga pesi yiga omwaka 2012. Alright, asante daktari ekero tugukwanira igoro ya nuga best no watiro mugano omoke andake kubwa ngakia chagete na bigo nkikuruku nuga best bongo mwanchubuli nali gali ukwibuli mabuli mange sana ngakibono onye ya chakirite ensi ya South Korea ngakinuga best yato kaga bukisi ngakigete bosongo karibu sana daktari ubuya sana moralion saligo ogo ikakwanuga best ya bosongo omo director itomole akoro kwa director Angas Nyariki Omete no monto monene sana akarwara ekera arwara agatema ko bweni kunere mate ko bwate ebikerege ntokelia chini swale nsi serikali chini ne kabisa bintu biriye binene agatema ko weniwa lakini mujando because na bwate cholesterol ya renge nyinge pressure ya rengo no mugongo no munyarite sana so akarra mate on sali kono naye kwa kinire obo kongo somera gocha na bokonyole gaza lero tikana arabe kekende kano ndaralia kanyamenjera getegale ndarabe kakano ndaralia kambulire kwali so mobero go sangyo konya gochicha
bon that is ibone ko inify trapos buna amarwa ile pressure mogongo na cholesterol nyinga so mubiri so akachikotema konywa mangana we chia prostan ejiti akachikotema asange pando cholesterol ya kolete kendo ke eri iguru so aka decide a friend from NCA isiko akamote yo bweni ambole bole igana abuno ko mweresera mangana anuka pest so director itubwe ko monyena akamwa kuligenya gitali because ngora atomwali kinse chaisiko that time arengenze ko kwa India akanyoro bumane machine yali muna ereseretwe nerero soro gongoro lirwa India akanyetumeka akabuli ki machine yejiga nchira somwe nsi itu ya Kenya akatebi unchivo Kenya lakini mono chiarenge based asamangana centro mono na Nairobi karongo sema centro mataba ikoyo nsarigo banye bwaterete igore kagenda so so akatebi kuno era abuko ugo ikagatebi go monye na route nerete amangana Africa na mugaidi bunaranyora sensoro ngoro itorwa bosongo okuna kwogo chakaliyo yote nete bona Africa akambore nyagitali yega yandwari na igure biya ngobero no chinjiri na kinda akole nyora sorongoro itorwa Nyanza part of Rift Valley na part of the Western director ina gatekalia biyo byombe bikole kiri yamangana yobo chenu akara ya yambya tigenya gitali echakigwa asomo choboso ngo mwako 2018 bono 2018 na Kenya gitali ya chakaga kiyacha konsari abantu baje kuri arasina nyagitali ya chire kubweni igana obo mane bwa mangana abantu bagachicha bange baka niyo mane bari bantegerete bono bagitenga kiya 2018 abantu sariko bali kuchaga building yenge building twalenge yo Uhuru Towers ni ndukenge twalenge building yitweka ekiagera abantu bali kuja saa 9 ya maramambya saa 10 ekiagera namba yale ko bene no sariko teirera abantu baito bagoja saa 11 banyora libagalire ligija kabisa bagenda kutumeko bobwen karo sariko abantu bali kucha bange namba ya bene paka marongo batangu na bono gato gandete gudumira abantu ene baikire bataraero muralion sariko lakini ne sengencho ekero kwa iguro mubere buya warore nkubwa nyore ngosomitora abantu baita about prevention na kyoko iro mena getali esenka lindo chikokokonya so nalinuga pension sariko yagendrego na korwelion sariko koru 2018 paka bono ega enamba ya mwamugusi enamba yo mo Kenya tu akonyire bunanuga pesi ya bosongo kuwetera chinguru chomonene nigere nyingo motegelyo Getembe TV na Getembe Radio ekiagero sariko narorira abantu bago chari bako muntu yani mugongo toyo alinze pia kwa era gusugura omuntu arthritis yesu nyundete bichare byonsariko bichara bibimbete omuntu nsariko kwasangero kende nonyina mangana buna artokoroka prostate enlargement muntu anya kogende yachenge buyayo nabagaka amanganende yonsariko sange muntu kombre nienda sana abande mbane kogenda cho abande bakogenda cho eli enkompa I think njenge ntete topic ye cho enkompa na yasumbwira abantu baito abanda abange babwate chiali sajire chinyinga banda abange bakabatwale problem ye chinkoro so nsariko twakonye na mbene na yabantu from 2018 up to date ntogenderete nende nambe nene nkorono neka tokura taketembega ti ali some testimony bantu bawe front ya bata na gaki nonde ro mungina na ro bata na gaki utagongira nte ya bantu na bwana patie senye njakuru kurwara masha mate na rabono ingo mabeta ketembaka jinse time kago travel mbakare itukitake time but we look for a day eline na era chicha kwana irs abantu na bwanire nende gikwa bwana nuga person sariko number 1 to wakanya sangambya nende kiagera bako onde bwensi chire nyagetali yanuga pesa musariko tanya go sokaiga. Alright, Daktari Bono andake narigalia ukwebolinga watobekire buyangi nyagitali bono na busungu nuga besti lakini bono naru ukwebolinga ibusongo yigotoka tomanyingase gotoka si amagachi gotoka na bayigo nga kyumo tegere lyara bayikero libwato moyo nga bono yarule South Korea yayikire Kenya yarule gali mu cyo Nairobi boyikoyo Central yakire ngeyere gusi nga kyakobanyora nari ngimo gotoka yemase mbu ya mono murali etora samaga cho utawas no tu ajageta samaga cha utawas koru 2018 ntwanya goso na maga cho utawas ya manyekaine mono asomo cho itobo songo epale nene ya Kisumu Road inse itege ndokororo nebengi yabangina ekerugu chari irongo lya kabere second floor no tonyire tenya getali itono ekaveta ngons kero kende no tagete komanyana ki burwire bwa ombo chugurikerwe gosekero kende na kyogo chicha gosekero kende na kyokora 1 2 enamba yito na bogo twakera yesim enamba yito nigere 07
84 95 57 17. Tigane nenyirolere 07 84 95 57 17. Enamba nigere 07 00 260 518. 07 00 260 518. Enamba nigere 07 22 166 880. 07 22 166 880. As a website yetu kutonyora se www.nugapestke.com www.nugapestke.com. Right, mwanchi muligireli no mutegereli no munyagitali Eric Misuko no munyagitali watomanyi kurasi nyagitali ya Nuga Best nero gutomanya yonsi okwerere nga Nuga Best neriga wikiri mpaka soko banyora nabo iwanga kia chetega so muchobusongo abono morogoba na irugo teli bagali abanekima ko bakwanira abanyagitali baba banene nabo ko batalire masa mu bwenye rubu weni yagosoba kresimi asena mbeyo atebiringa enoti isano ibere isano na isato inye ikyanda isano na ibere eyemo isano naibere boigonya namba yendere noti isano naibere enoti isa ibere isano nemo enoti isano eyemo isano naisato naboigona boko bakire namba yomo eli yuere noti isano naibere ibere eyemo isano nemo isano naisato enoti eligera naye ogokero bokore libwabo naboigo kubuli ali ugamneti komanya igume ya Nuga Best bono daktari abantu baroro bagunye kuchandika ibirengera linga bono Nuga Best gara kini how is it different from other hospitals imbu ngakira tofauti kurinya gitali chinde yakore whatever nga alternative medicine nchirendenga Nuga Best na very unique. Yes. How uniqueness is Nuga Best. This wali religi ya onsariko. Eneti ande ya bantu baito iga because inabonda keta bantu baito manyeli swali na kwa boliribu ya sana. Egi enteke tanga ni onsariko tokote bantu tora tokurwali entrenga wetereli ya nyagitalia nambeyemo ntori ko beta sindani. Oh yes. Because rigerelia uko changi kunya gitanya na iko chaka ukurwana kwa mamu mwabo. Sinyete korwa sensemo ye kisindani ne sensemo ya Mario of which egotokonya buna ntu mwanya bantu twa maybe some diseases twa konya but yere kanga korunya gitali galia that's why ndutoleta bauti ndo gotomeka Mario ene ndo gotomeka sindani ikyagaro bubweni boito bure natural natural nsali no titangira na mega asini omugusiyo ito na bwate ntira yayo kugwena nambeyemo na bwate engira yogo ikamerera eliyoga muntu ikamerera Mario kabisa when na bwate sengira yo wakoro kiga ekero muntu abwate problem gete ko sino mutu omusumbwire bitatu go sarawa korio mugusio mindo na bwate metegete igara ko ndoro siga after ikame na bagotumeka nene eliyogo liri konywa uchaso muberoye so into ini na rengeta bauti no bweni no butubwate bwasai na bali kana bali kuri lyonsariko bakaronga no obo bweni bubwate a lot of chemicals mbuli buya ekero bwato burere getaso mubere. That's why ogusangana Nuga Best marioga ye machine chayo ntibwate ni chemicals namba ibere elyogo lirito lya tumenia musariko ekero liro sitia se machine yeito osekero tokutumeka na ntumwanya bantu ntubwati na bono lyogeli eligo cyo expire ngakigete iki ntubwati onsariko egento kende ya kabere na bogusangi onsariko ngao sometimes ngina na example kyo mogongo na bogusangi amugali yo mogongo se D6 kiria kyo mogongo chairanire kya sale kiriko se kya chire kembere restyle gete wasangina sometimes people mbane babwana kwanda go chikobarwa okomanwa Nuga Best onsariko bono ereto likobara Nuga Best gasi ay kabisa nene kabisa yokora ni eringa number 1 ego ko make sure nga omogongo likora ile se machine ero kurale machine yanene machine yenero yoka
ritangani kabisa identify gose kurigireria asomo chando asomo gongo ekero yarigiria asomo chando yoro nsarigo yaire niyo mogongo uri buno bwenete koba egento kendo nsarigo ya nuga best kero to kunyirigiria nsarigo nuga best no bweni obwororo gutumeka ekyagera to igotaka muntu sometimes eka to kobeka abantu baito asobo bwenya teta kiringa bono muntu nada kitokora one no na ebeke machine yito ya nuga best na because nige ndo to go somya ke ata waise simiere nkongu sana gutumeka gusere tiere nkongu sana gutumeka kyagere machine ita soko kuna na samwega ende kwa kuna bwa samwega elinde kwa tumeka obweni obeka kwa tumekiro obweni obuya elinde bwa kora gendo ke bwa gokonya igonko ari toronsa ariko chinchera awao una chiko to konya mono esikorengana naria bolibo to gokombe ano buruire bo obweni abundu obungao egendo kendo sariko kekena be kyomo eli sana obweni obuitonsa ariko mboigo chora kegori ekiage na wala tena oyo no mwana tigatomo eliogete eliogori eto ne elimo eliogo mwana ombwe metinyista agotumeka asenuka pese na rio mugaka bwe myaka 90 akora gendo ke agotumeka ige eliogori eto liri elimo ekiage na marioga yonsa ariko negendo kenaja kweba ne ringa eliogi elirito ndiri na eliogi elimo ne combination ya marioga mangi una bonora rete marioga gete olibeke liberi elimo na nuga pesi na barabo ikyagera amate mechandere asomo biro mwanya bantu to kobomo to na bosa ngema roire unyomuntu kabwa the pressure bedis karo kenero unyomuntu kabwa the arthritis kagenda prusera nero so amarioga yonsalige kera aoro se tu eliogi elimo patie omochogano wa mariogo atano arosiri eliogi elimo ligo to konya kuwena buna intumwanya bantu igeke no montaje kuna nano akagene eliogi elimo it is a combination we are okuganda sama bobwanya bonde wasta bogote eliogi ligo konya gendogete eliogi elia konya gendogete eliogi elia konya gendogete wasangana bono ukoreko kunywa marioga mange eyini era ali wa food kabisa ekiagera too much of something egoja yabe embeko se yaso agutiringa manyinga yaito yagendra komeki amaroirande abaso mubere egento keno sariko intuto ko bwenu mochakano vubu rwaire onye gwacho kaboko kungu gwati koron sariko egento nkerekegera to kaboko kugu gwati onye gwacho gorogote ko nyara gutacha egento nkere kyagariro gorogote ko nyara gutacha because bono ntoko sako bwenu okogoro wikatora araligerio mokongoro mbyole bimo binde bimo berembu yabire igo to ko bwenu omochakano wobu rwaire asibwacha kerete elinde twamanya gokonya kwa wena yes mwachibulire no munyagitari erekemiso kwa ya masemo ime ya Getembe Television na ebigori ale sensamilia FM Getembe Radio imi mona ibere shunta isano na ibere no gotonyora amoroba obono no bugweni amorobulio rasembe munyagitari se studio erekemisuko na nchenkuru Geoffrey Musarigo tukusangamo kigima asubo gweni bono daktari wakwa na irigori lyogolia nano Diamond Tomenium watabiringa kilio girire chunguru sana lichuku wenia boyo wakwa na irigenti kurunga chi machine andake ansubo ngo kigima katungwa na nuga best machines echi machine ki mubwata no bigemere mu yabone riri iga asuri oli siko gali ugwechana kabungu chakogenda nuka best ga unsariko mbuli munyagitali machine ichi ngibago chikoko eba hakonso ime bambisi engoso hasinkuyi ngosambwa ngiyeke machine jinjiri chechiga karibu sana daktari diswa iri ya sana moralia ekero tukukwanira machine yito ya nuga best nende machine entanga ni kapisa akero kwa chile nyagitali ito ya nuga best yokonyora nano Diamond Tomenium chinda tere chirioji kutumeka asenka iline eri machine ya entanga ni nambeyemo ego chukonya kogendrerio ubweni ali asenka ekyagera Tomenium nano Diamond Tomenium ye eliogo liriri ya katoko chukota biko chukonywera njere no toko tabi kwali rosya ekero kunywa machari eliogo egente getanga ni amachari akora gose eliogo liriri ya mate osarira umbogo to konsaliko namba ya kabere okusanginga amanyinga asibikwe enamba ya gatonsalike eliogo lito liana no Diamond Tomenium eli korenganani egento ngetoko kasombero to ikona the body BH yene chemangana yoko balance acid mono asumo beroito ikigwemenda yito ya make sure nyoko bwata mangana yichi alisa onye ko bwato mochando bwenda eliogo lito liana no Diamond Tomenium eligo kole mechando lyonsaligo egento kende eliogo eligo kora no bweshwanga abantu barosanga osaligo kopimbo mubere busaigo
kero kendo gwetero bosaro banena nega goteba gusomo chando so ire gutuka asine ngucho chiko bukanga popopo ili ne gasi eri ogoria nano diamond to minium na kitota na ere machine yite ntangani e machine yite ntangani e ya kabero nsariko ntubwate machine yokurukunga N5. This is one of the biggest machine to work. Ere machine nene sana. E machine yonsariko bunande igeriki na bongo so ananyirara. Narara mubiri bwa mugi na bondi gireti kuru abone rikinda irega na bonda rete machine e machine yegente kene okora no kori kwanza kayomo chando bwo sali ko berete e kyagero sali ko ntoko so ko rualia totaramanya where you are problem murarenga mu manye so ike machine yela identify nga yiga on sali ga bwa to mocha iguka ndio tabanga tali mukumanya ne machine kora lete mu chando yo very good ega inere boniga si machine yito ya identify problem ke yon sali ga bwa e kyagero gente kene sana sali ko so engineer ne yo murumanya abantu ne omogongo ito ekyagero omogongo ntubwate ke nturuka nga nerves no chakrete korwa inere ko gende yagenda magoro yagenda kuchasika bona be machine yekunyara good koligererie go so korora nkayiga omuchando chakrete nende machine yeyo kenya no sariko nere correctify the problem osenere kubwenya omuchando ria sokolete kendo ke asore iga bali okorosa rio bande koroko ene kiga puna babwendire iliteri nancheri injega asiane likinen kesana nugo kubeka ase machine ko kwa instruction siria obwenete kubwatia karora ase machine na kubwa kigima na kingo kubekere machine eria linde konyo bwene goetere muchando rio bwate igo mosani o monene kabisa ne machine yega ya nuga pesa wendo sani gotena gozenege ndo goje toko so meko chi kabatigete imega no isira kiemesa tune mesa yerega ndarari guruga igatuga yani ndaire sekero monda karte kendo ke andigererete nene bwene bwene na bono otikato mobise ko chiga otikato no bwene bwene na botokubeke bitanda biri byo bwene no bira no bwane ali na boko chane yanga yawo kabisa imaitenga uyo minto eno kwa ochoki system ya transmission nali na bakutubikira chi machine ituchiro legunyo kwana yes ende na go sekendo sali ko ego gale go chakwa gwanya go kuto ko bisenje na bwana sali ko njozo ko cha to ko bisa abantu no chi machine chito chibekirega we akero monda sa go chirigeria no ne kero to chokorra kurusikari na ki nuga pesi bwana na kere kale ko bwana tikango ngene ndore inaboko na mo isabe na abantu ba karagendo ke ba ko bwana ke kana bande ba ko ndokana ki elikibono ngoja mojo ko naro jito mwaka na jito kama jito ko beke machine akasoa ko Rusia tia no na boto kotaka kwa beke t-shirt yao bija track suit yao bija socks yao chingi ya kabisa kwa rale machine yali bija kwa kora kwa genda e machine yende ya kabero sari ko ne machine ko ko T20 a very good machine also e machine yali T20 e kero ile goro ne machine ye bwata liberira e kyagera wona no go ko bwani ko wacha akira nuko bweni ko munyure na mentioning number 1 ugo sibiko guri kwa manyinga ekero kura ri machine yiga nero sairi ya mariogo mariogo tokorokanga nano diamond to mania amariogo ya bono nigago so mubere asenjera yeriberera ekera go so asenjera yeriberera wasanginga onsari ko madri sangwe no riro chiga isangwe ne ri kora sana isangwe ndi bwate li kire yang inyega bono usangino buchabu ngore bukwebisa so mubere nendo nsari ngo jana rabo ri abantu baitoika onye nambe yemo ugote kwesi byo mubere litukelimo umubere litukelimo wate kwesi why guna sometimes arufu yana yakole gendo ke change gose why guna na kibono ekaramu ya kare gendo ke ekaramu ya simbuso sadiko somubero itoime ita somubere astuto anyago sibyo mubero no ne litukelimo orona kyoga kale That's why I got to go mondako kana one choya nene paka ya musinya tena kimono na atu ara ya atu ara rufuga mondo chiko gande choya nko bona kimono choya nene ya atu ara rufuga no mobero yo itukurume no mo chavu sana bono li machine eliyoge eliga liro asana ni ase machine no wenshwanga liberera liria fa infrared air ya soire asumobero ito nende ya soire imemono yogo chikonyora gurusia kusukusabusia amanyinga aliko nyora asoire ko twaro bochabo. That's why I go mondo sanga se karanzanya godana binte bana bikonya gontara ai bone binte baito bikuru binte bikongenda nduma orona bigonsunaga ora ga bunande naso ire ko yiri sanguliane no buri nambo chabu obonwe gangu kwanira bura somobe nene gaze machine yeyiga nero nene nyoro sanigo yenero yakonyete mamu mwabo munyagetali akabwena
nero ya konyo to modere kito to monene ko reduce cholesterol ya ringi nyinge kigima mangana ko igore mekia manyinga tale buya amabutamanga somo somo bere na kugwa mono ko ligeri gete kya kyo mogongo kira ne buya igi ne riga si machine yori onsarigo egento kende ya kabelo abantu mbaro nsarigo kusangia number 1 babwate problem ni nyinga si nyinga basa ko reki wemo kusangia problem yege kuba tokonyolokanga lower respiratory infections go say infectious disease chia lower respiratory okusanga kero kenda mangana buna asthma kero kenda mangana nga bronchitis kero kenda mangana nga montolio bwate TP kero kendo monto bwa problem ende yonsie te ayati ya so ile kwenlight and the problem we are encountering nowadays on sarigo litoko sanga bantu bitu babwate sana neko kokindi wenkoro kiagere nkore ye kukina from nowhere omurali on sarigo which means singa abantu abangimba bwatu mu cyando gono uyu kapisa kiagere nkore kare ko swago kina number 1 you are under drugs mali ogona ro gutumia ubekero gutumia yes that's why ngo ya bantu baito on sarigo none karo gutume kama liogao ni intito ogani gutume kama liogo no but intunu ga pesti number 1 ekero machine buneyega number 1 egotingeri obonyamasi ekiagere obonyamasi bwa bwasoro kwara kendo ke kwira nasi nambende ya kabero on sarigo ego konye mechande nate abaye kube migima igaye kwa chest ngimaga ego konye ekiagero nsarigo muna bono afraid mosbat na rojete obwate problem ya breast cancer muchando bu cancer yerobere konyora ya beire confirmed ko ba stage 2B ya cancer yerobere abo kuna ega kwa ikuna none kwerende nipo ya konyora ya soro goitia machigete alafu konyora boko noro bere rwasere ko chenchi none kara njira rwarenge so machine reto bwate korukweti 20 it's a very good machine kubwatira na machine chiko 99 Johnson ni machine chiri chingi ya sana chiko bwatira na sama ngana yeribere tokamobeka number 1 ese machine 89 ero togo sibaige kuba because nabakara kendo kuna na kanto ebano kara bantu baito bagosiereria kwanya dama kanya mutinyo mama chibu na gachi yento kali mata karokinge ko kanyeti kega ndrete ko ki okino go soborere bori kwate buna kala kanyo mutinyo yamo poro umbuko kanyeti poro boga ndrete konya kukino go chigo so kwamanya ko sangenga problem eri yakorire gendo keke ya neneire ekero gaketega ari senya getari to yano mugabe twamu bekerete onsarigo mu chibyo igao kabwate sike kubeke iga within ya matukare ngari arenga it was around 8 days matuko 8 as a problem where konyororo bero ri wasoro ko balire njira gete wasoire bono yakwira na to it is normal size it means inga liberera liria na kina gote yamando baito kendo cancer yange teta tata kororapi cancer iso kuma yana liberera ndirega cancer te ko bera asayo ego tama because cancer te kunyara go survive ko se komenya a se temperature ringia ko se wonite body temperature liberera lituri omubiri lire a certain percentage ngabono tole 36.5 libere lito likongeta lito tungiti obonyama sio sariko igo tokatua ekalongonya como monte progress yae none kala tale korara nambe ya mara kwati kubwake ukendo bwale ko mwali bogakia so otemire goeta neri korara gotana ga kiti gango ndala ta manyana tango nyendia chakera ga tango muchando yo kodire kendo ke oyari anende njirando je progress yae ga within some days ko sama tukani mutu kama kego naboko sange problem mwali ya bere buya again to keno sarige machine yayo kwa manyego na akora manganaga there are some people babwate problem ena kwaniranga bono yogo tagende ya chene buya ya chenge buya igongo kwane general enda nkene ndene ogo sange problem chiro abantu babwate mechando buna tokurukanga fibroids ovarian cyst ulcers richinyinga somubere mechando yechinyigo nsarige nseye umuchando the river seriosis nyokororo yani ono muchando bwe lean asomobero ito ngusangiro nsarige machine ye karo chikubwatrana I'm talking about one ye machine ye gotume kaliberera ekaro chikubwatrana imechande yonsi nkoerero nsarigo na kikwaro ke machine yo ekoro kweti 20 chikubwatrana 89 yes machine jire chingi ya sano nsarigo engende ngotokende karo bwate mechando chinse mo Johnson eno nsarigo for your information according to the research ya kori una into abanyagetali amarwire ye chinse mo Johnson bona neneire number 1 ndobwata maroto ko kana infectious disease sange chi infection mono chiko toka saba swati and nowadays they have been extended yani chiangale paka basaba kaka chiatambo kile chiso neno sarige ndeke kebesana edete kuya kwa in the seminar ne twata na the other day where ogo sange those infections chiko cha kabune discharge tu bo chabu tubogweta
but within a short period of time wasanga akere research libo jabo libo gweta na benge amogen tokoro kete bas maira tu bo jabo gweta because ese research ekorwa igo mo problem nero wasanga ngento kali ya trigger binyi gete ibe sana asomobere tokoro kanga the human papilloma viruses HPV ebibe sana biabere trigger le elinde bia segire ebinyi biri bia cancer oso asomobere. That's why to bwate problem na cervical cancer. That's why to bwate problem jine non sari na prostate enlargement I mean prostate cancer asemebere yito. So ekero bwato mo chando ndo chinse mo chanson sani go among the people are very sick. Otherwise there is people bago bako wasange nyomba yabo semo jabo bisi ebimbe to mondo sono mugake ebimbe tega tu ashugulikira abantu abanga sana bako bwene problem yi. It's very simple. E machine yega ro wajiro to kotoko ta biko ikaranse na biko ikaranse na ikaranse o ikaranse tuka tosi tatome go tubaneke tamba yega kengo borangeti rendega lakini ntoko tigeta sokonya kwa yana so liberally yega liko sonsa liko those problems echi ko disappear eko bweni metande yonsi yaya ikigwe monsariko ko chama goron sounds because imetane menge singen jebiro there is some diseases zile chinyinga sana e machine yitego konya ko kwana kendo ke ego konya ko bweni osariko ine machine yeti 20 eko bwatara ne machine yeti 9 to bwaji machine zile chinyinga sana ikigwe mona bata N5 N4 and manyo NM90 ne lyogo litoriana diamond tomanium alafu unege machine ere gendrete koros wende sana egendrete go eterebi nga kula sisi ya South Korea ekorokunga N7. Imagine N7 ngegocha with what N4 bona N4 chiko kwara T20 chiko kwara T9 chiko kwara N5 chiko kwara. So what if those machines chigocha neno saligo people me bana kumina ki ngi yego kana nuga pese korosi machine itugocha serinde no amaroira agende to comment kana itugocha serinde kyagara ro kire to no boroirobo mambe kwanya ro boroirobo nyoro saligo stu acha kreta samangana ya maroire chimareli gocha mangana maka moroire borio bonene cancer lero to bwata moroire pakota ikonyara go identify mboroire kyobora asomobere. That is why nuga pesi lituko cha serine terairi yagendete ko research eye mo cha seyende elinde kwenshwanga bogima bwane bogima bonsariko bogima bwa mama bogima boriole bwensole skali no bogima borobuya ekyagero nsariko none kero koligeri yansi yeto buya lifestyle storage nero yatokolire jera tomenyete nale gali okwebulinga andake inche asinga nchunga nuga best na igule mbiyego kuli mirimo ya yebuya bono ibugweni bwa inunga boko gendere gwatebiri machine na kadhalika bono omuntu nale gali ubwate mechando yoburoire amaroire nale mugusegesigira au watabani mukobugani amaroire onsi piko ene kinga buroire bonde bonsi buli chronic bwa mira somo bene kobugweni mule tekeniki chino muchikugweni amaroire ayiganchiri chichi asobwango andake gekogera watutebiringa gwita chimashine muntu nkugwenale lakini nali gali ukweboli bono nkingo tigera kwenda ko bitu sindani gali nchenduga best nchiko biku machine goro munari ukweboli ga na sikingo tiga kwenda mwino ga ngenda chikokoro operation niche gaiga umuntu andake gusinigo abwatu muchando gusini no muchando bwichiali sa chirenda gusina arthritis yaliru mu biroye kibono technique chikwende kingo muntu wenire wetani alikwenda ko bitu sindani mbawani osarigo technique ntangani buna naika konye teba na mangana yogo sivia mani. Oh yes. Ogo sivia mani kogera process te yera akolekana asenuga besti onye mani nga atara sibiwa. Process namba ya kabere no wenshwa nga egete kyo mogongo kya soire kugamba buya nebi mubinde by'umubiri ekyagere kerobo ngo bogo seli esigino ebogo sendi esigino gwetera osomogongo osangyo mogongo no bwate problem coordination day yobo igobone ye kwane kali onsaligo inere technique endingi yasa egento kende ki yasa no onsaligo nambe ye mumubiro yoito enkiranere ki machine yikirosiri wikatora enswanga obotali bwa manyinga afutasibigo obotali obwa manyinga wairanire kobubuya ekyagero nsaligo onye to bwati obotali bwa manyinga borobuya ogosangyo mubero kunya korosa lyoka nemejanere menge we have a lot of techniques onsaligo choko rwalia but choko bweni I mean lakini ndengo singenje biro nsaligo to esengenje biro tingo chikwana Jones mbimono daktari asubwango nali gali okwebolire boli sana
bono inchindero nanyora amangana kuru Nuga Best nande kenepi tindamanya Nuga Best ituko kili bako igura chinsa irenga nga kibono ngo kurunsa ligo mumbuli yomu nyagitali mambinga kingo koranso ase nyagitali mbweniwe nsanga muko igura namba tukukiaiga lite buya sana osariko ineli swali abantu baita makwebole ekigwemo na kinkwe banga kwa gende nyagitali ekiagera kugocha kubwenu konsariko amaka muguzana na to gocha mango kama saiga ya ekero gocha ko litangani kabisa ekero gocha gocha sinyagitali ndu to kugora kuru Jumatatu paka Jumatatu nyagitali tianya gosie konsariko to gosie kanyagitali na kibono gosie kinyagitali nyagitali teri gosie kwa egento kende kya kapero sariko ko to kugora chakara na bono ko guto wabwata abantu bayo twara kubwenu ko magaga kinsa kyanda bakyamambya bati ntuko chakara botambe na to kugora nyagitali yito go chakara saa 11 kamili nyagitali ite chagite gas paka 12 ya maragoba kira lituko ituko ndi nyagitali akorete kendo ke esikire nende kero kwebanga ko chonsariko witanga godinga nowadays nyagitali eno irange na intuga kokonya abantu boito sobwange tuyikonya kolina gosoko travel ko chiko tumeka a lot of expenses kolina chinda ko chisiko te honeri amount yokubogolia kero nyagitali to ya Nuga Best ni siringi kiri busanemo na siringi 500 siringi sana chiri busanemo na siringi 500 chigo konye na mbeyemo onyole chintetere chiga na gotebya yani machine ya entangani usobo bweni obwa obutangani ko ire senka chikoro kwanga nano diamond dominion egento kende gya kabero onyoro bubwenia asiritu keli wachicha no bubweni obwo igonsariko ikoze abantu baito piete apini siki for wrong abantu baito barwalire keke tambe to kubweni wanuga pesirero lituko lya lero lyacho Jumatatu nando obwene ekero twamanyire twa identify twarenga yomo chando na kyongana ngukobeka tora se clinic onsariko ekero twakobekire se clinic twagota ibuno goche clinic ekigeito anteni ntubuna abanyagitali nobo communita inaki oko endrete nindi na kiri cover ya agenda tokorekana negendo kendo gocha na karo kyonsariko ne bitamba bibere kitamba ereseyemo ne kende masai kega na wote inatu mekirita kitali ya sana ekero kurara iga singe nchobo chenu ne binte binga ngota katole kwabeke kitamba iga tilisi kwabeke kitamba iga kwebisine kitamba kende kenge masai linde gya gokonya kubwana ngendo kende kyomwelyo gose kyabere gocho somwelyo ndo igotumeke ni swales ngendo kende kyo mwani kabisa ndobwati consultation fee mune chikararo director frani chikararo munyagitali omonene chikararo munyagitali gete no into obo somi boito tokwana no bosemi obomo nakubwa mono sari gondo bwate keras kosa stoko someria abantu baitanene number 1 na kitoko menya ikine genge sana chindagara gito na kitokoria nakubwa mono na kitoko geini ekaro to bwate mbereria menene na kitoko parents and diet elino mbero ito twara chinguru igonko advise ole bantu baito because to bwata lecture ore asegeta nene gatoko someria abantu baito akina wate na Nuga Best nenya gitali nene nende kigima. All right, mwanchu muligereri no mo segereria kurukunga Daktari Eric Misuko umunyagitali kurugalia usomokoreri bunyagitali ya Nuga Best nero to ayunsi ya maelezo gose ayunsi atoleta ira morokerio igoro ya kiribagokora nabo igonga kibagokora na kwene kinga basegasegaire na komogania emechando ya maruire yugwetera munyabantu ayimurigino motegereri bono morogoba andakena indubwatelinga na kangwa sanganere na bonga ndikugulia namba ya studio 0741583878 andaga nubwatiri buli gwete kangunga daktari na bago tebinga ine haigaga akiyo munyagitali Nuga Best nenkonye guse nchini bwate dalili usima nyiriya somo birone biriga na igamu chando kyoyo ubwate eri bagali abene kigma gukwa na intuitira se studio enamba enoti isano na ibere inyeyemo isano na isano na isato ligeto sangamo no munyagitali bono morogoba ga kigma se studio ase amabuli yago daktari ntabuguli gaiga jujume nchirega chachire ndaga ntukura ligibere isata sigatono gya ujumbe agotebenga am Silvia Onkendi watching korachi samo chiricha bumwanda nkubuli gali buliriane ine Nuga Best nkubwenira abande bimwerera singe nchunga abana mbale bakuyuru bwate mechando akimba konyo mwana gosina bantaba nabo kalibuliri tangani kigma uyagotebenga mama Morin kurwaga liri yuko ndani asintu sana yo ligire timbu yamono uyakurunga Canada Omingo kurachi samo cha South Mogrango tabaka gotabanga watching live akimbole daktari andake kero agukwa na igoro ya Nuga Best umuntu liyo bayireri gata asige kegetamba sige sero mnabono mbwatu murweiro beire nyumba emyake bere tanya kuimoka mba mugweni
nina inga kibara kora tenene na nyale liboli lyayega ukineda kora chinsa mucha tabaka nomiko nche ondie kino mongino ya Lydia kurwa Emi Angara watabagali nyali bali masaba watching live tuko pamoja asante sana isumba ya maranere ni ngoroche gaiga oyakurunga mwalimu Robinson Monali kora chinsa mucha gembogali watabanga bwaire byo mwabuliro bambya muno sana mwalimu Monali mboli mwenye gitari ga kiri boli liga lya nene liga ine barabuo ngokora bali mobile clinics bakonya bantase chinka usi lazima oche ime ya anuga best na ine mbabwa tisagi chinde ande bakubuli gwa mabuli ndo chako cha mangyama ya mo anse momo tegere nkuri na somye Italia soko reactor gusekurira ya mabuli kwa bodi lakini nyonya namba yisimigire wazi nabuko kwa 90 masemo kweta sena mbeyo studio bono manogoba kera kwenda somye Italia Eric Msiko karibu sana daktari moralia this one really abana kwa letini this one linya sana because currently ndo bwata abana bale 4 oh yes babwate problem tokorokanga cerebral palsy we agosangio mwana akoiborwa yes namba ya mutakolera namba bero mwana okina wasangero kero mugongo yo sogete bwensi taikonyala goikara taikonyora kora 1 2 sange maoka ya sodo kora na gochimaega yes a very good case of number bina bona gato bale 4 la kitoko taria bantu baito nsari na kina tana litanga nikabisa ndo bwata stoko somye mangane chindagera this is where we in college women when ni bible bwata ni tingi ba kora 1 2 so again to kano saliko omwana buna abono nimbwata ba alikavire sana actually there is a very great progress and it was song ya bana kuru maega ba kolikava because it is all about coordination even the binako te bira somo gongo webuya amangana nerves chira ne buya tos memory konyo ya bini there are some hormones kita iko kora chiraire hormone chiri chikora gendo ke chibo konsaliko ekiaga it has a big number ya bana tu akonyire nendo ne bwenso ko na bona bana batoko bataibacha mapema mambia oise koja mambe pa 6 to 7 hapo to maybe sambili latest ngusangira abana abano bali yegara tota katwa obeka mambi obweni bolibu abo bakolikaba bwangu namba 2 saliko amangana oyo kolemara bolema is because maybe ngendongere kyake roko mano ko wachi ibone ko sangina ngo konya tora abantu naba babwe no saliko ngati che tomosomi otoko sangino muntu taikwenyara pi ndo bwata no alternative because no ndo bwata mobile clinics beto ko soko tarara abantu 1 2 ndo bwate enjatora advice elindonyo ro munyagitali oyo orara mu kuna abantu babwe nene nendo muira ali senga mungu olyo mugako liko so mwana olya abaga gutumeka kigima elinde mokonye obwenya bwaye wabubuya yes iko daktari ekero utikalisa sengene yuntagenda se ensameli ende yukukora iko muntu rabakonyora chimashini cheduga best chitumya sinka yaye ekinla kyonsa nike kingenje mono sana ekyagera egendonge tokota na prevention is better than kiwa yani ukokoro mobero service mapema ekyagera onsa liko mate really I like giving a very good example about corona engati ya corona sari na corona mask kabisa yes you are not suffering from corona lakini in the real sense you are protecting yes ngwetanga kwalengi kwali ekwetanga kulio sari kwali kwetanga delikende to chukorwara so we tell our people enjeringi ya yo wetanga kurwa samarwa ile pintas kwa tokota na chimashini chito chitoka senka mangana ye chindeli on sari koligerelia amangana abantu baito bago cyane kabagwatu kwa megongo bantu baito bago cyane ka yani amaruira ali ale se family na tokoto na tabagoli tangani bantu baito babere bago cyane ka kurwa romono igoti kabateki ke tambokero elinde bayiro bubweni lakini no bubweni ubonzari ndo borobya eto ko imashini yeito ekero twarenga imashini yina kiyago konyirangana ekiyaga na liyo kumanya no gutumeka kwaye ne kiyoko bukuya igoteki ke tambokero elindo chichonyo rububweni obuiga. Alright, daktari Igoro Ichigaki nelibonirelia changa mabunara mange sana likiruga igando chichese jujume chiri chinge sana lakini ndenga neti asenchira bene kimage kugera omotegere no murigereri galia mbaga ntukuire niwa maboli hani metabanya gitari baito mbali gal standby bono ogutoira sense mali ye namba yisimi na semo gutoka eligeru lyubwato kubuli konde na ya manga chira segeton gisimi gaiga eligere anyorubo koira niligwa gwetira seye masemo na banyagitari banuga best munyagitari karibu sana gutoira semo gutoka ne namba yisimi yakimuntagaraba obuya sana elitanga ni kabisa namba yeito nigele nyumandara ko namba yeito tingana ra ko tie stoko toka
ende kerongo ko enamba make sure no bwate karamu asokoli kama nanjegerese ngoli kama swali yao na yoli kinambe yiga kiaga na beo konya etokotoka sama ga chouru tawasi umate onsaliko uru ena bwata magacha mange town ya Bosongo patia magacha uru tawasi nigale ga ruipare na ya kisi Kisumu road to tirimbo ko chimate mono ko webi enginere ko Kenya Women Bank osebengi yabangi na ruguruga oche igari na boko na boyo moepi na bogoro kelirwa oche pakalirongo lya kabere ene totana ki nante nyara gotara na kingocha gokora tubwate wheelchair nyende lift nerese building ega ya Uhuru Towers ekero kwa lirongo lya kabere bona no kore nyagitali engima lirongo ne lya kabere lyonse geseli gitondo ligitenuga pes chi machine njicholi abanyagitali baitomba ro ara abange ndobwate chirumu chinyinge choko wenia elinde unayo chichobweniwe maybe kero kende wasire go sewekire town yete ya Bosongo gosekero kenda asina ro taigubuya otake to manyagitali omone na koeresere abongo ganyo like chinambe chika una chikobwatia enamba yesi minigere 07 84 95 57 17 tigane nenyirolere 07 84 95 57 17 enamba nenigere 07 00 260 518 07 00 260 518 enamba nenigere 07 22 166 880 kina chinamba chito chesi mikero kende gwe kirabu na bwaka tonyole linde tokokonye naye ugwenwe karibu sana. Alright, asante sana Daktari Eric Misuko mwancho mwategera linero veri na intu asugu sanga ime radio ya Getembe from na television ya Getembe asomrudubu gani na nuga best wikinga kiendo mwancho mwategera lino mwategera li tukantukolera gagu kinga mwekora enseyemo abigari nyancha mangu chana mangana mayasi nchirobo kangaru wa Getembe fema kulinda alise television tukenda sidu kasinini nimero bulende kubwatia yanda kusangara Getembe radio na Getembe television na nchenkuru kwa Geoffrey Nsarigo mwanabuliro bye bye wikinga kiende tikarabu ya chika kichingia tobesuska mero bulinde gendrete ime ya Getembe. Enyagitari ya nuga